Chokpoto VWSC aro JJM scheme-ni bidingo manderangna agan talate on·anirangko rakna gita man·a. Gasuapara Weaving Center aro Custom Office-ko galchipe dona inenba ADE-rang watnangata. GSU Dalu Exporter aro Tribal Exporter Association-ni kosako badi ka·enba aganenga. MePDCL-ni SDO kam rajatangchina gita FKJGP lekka sedoata. Rongalgre a·kingko BSF-na palengani bidingo Bolwari Mahari DC-na badi ka·enba lekkarangko on·enga. Covid-19-na tangka paisarangko jakkalani crore 600 mang gapangpilaha inenba aganenga. Assam National Highway ramao Indian Air Force-ni jet fighter-rang tanggitik neng·takanirangko daken. Petrol aro diesel-rangni GST ba khajinarangko komiatna gita miksonganirango tomanirangko ong·atanggen. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salni gnigipa koborrangna adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratmanaha. Nangnikenchima na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae rangna gita man·aigen. Koborrangko an·ching da·o joljol knae rangskana. South Garo Hills a·jani Chokpot block-ni ning·ao ga·akgipa Asugiri aro Raja Ronggat songo Mongolbar salni bako Village Water and Sanitation Committee, VWSC-ni gita Jal Jeevan Mission Scheme, JJM-ni ning·ao Har Ghar Jal-ni bidingo tom·anirangko ong·ate agangrikanirangko dakangaha. Ia tom·aniko ong·atani somoio ISA-ni coordinator-rang, VSWC-ni member-rang, songni nokmarang aro manderangba bakko ra·na gita re·angaha. Bang·a dingtang dingtang biaprangon ian dake agan talate on·anirangko dakna gita miksonge tom·anirangko ong·atenga. District Project Manager Sengrik M Sangma aro Coordinator Grimcheng N Sangma ua tom·anio manderangna chini gamchatani aro nangchongmotani gimin aro JJM-ni gita nokprakna sokatna senggipa ringani chi pipe-rangko agan talate on·angaha aro name dake simsake mikkangchi jakkalangchina gita didianirangkoba on·angaha. Minggipin koborana nakiangskenga. Association for Democracy and Empowerment, ADE Gasuapara Regional Unit, sorkarini galchipe donenggipa biaprangko nirok simsakpilchina gita raken didiangaha. ADE-ni seachi koborna uiatanirangko niksona gita man·enga. Gasuapara jolo nangani gri dingtang dingtang development-rangko on·genchimoba sorkari nirok pilarang dongja aro iandake galchipe donanirangba name daken bang·a. Jekai sorkarini galchipe donenggipa biaprang Gasuapara Weaving Center aro Custom Office-ko batanggimin bilsi 10-na skangni ia center-ara product center ong·achim indiba nirokgipa dongjani a·sel ia center-ode indansa ong·aiaha. Unbaksanaba Custom Office-ko jakkalgija galchipe donani gimin nokrang nosto ong·engaha inenba parataha. Gasuapara jolo song dongenggipa manderangni namgnina Weaving Center aro Custom Office-ko riken on·genchimode sorkarini iarangko niroke kamrangko ka·ate manderangni janggi tangani cholrangko bogotatna gita man·gen aro iako dakna gita nanga. Bimingna Weaving Center aro Custom Office-ko rikani maming namgni dongsrangja, iani gimin an·ching name daken chanchina gita nangchongmota inenba uamang uiatanirangko on·angaha. Iandake kam ka·ram biap ba center-rangko sorkari nirok simsakgija galchipe donagenchim ong·ode, sawa nirokskagen, iarang gimikan sorkarini daito ga·aka, uamang sairangko jako ra·e kamrangko ka·na gita nanggiparang ong·a inenba ADE Gasuapara Regional Unit-ni President Menwat Sangma janapatanirangko on·aha. Songni manderang ia dakgipa kamrangko ka·eba janggi tangna gita cholrangko man·pagenchim. Indiba a·dok sorkarirang iarangko nirokgijani a·selo bang·a chadamberangan aro daka rikani kamrangko ka·na gita skie ra·na gita joton ka·gipa manderangba cholrangko man·jaenga. Minggipin koborang dake ong·sika, Garo Student Union GSU Western Zone, batanggimin re·anggipa Robibar salni bako chadambe saksako rong·te salgipa truck gari salpake setgipa Dalu General Exporter Association, DGEA aro Tribal Exporter Association, TEA-ni kosako Sombar salni bako Purakhasia Police Outpost-o badi ka·engaha. GSU President Salman D Sangmani koborna paratanirangko ian dake niksona gita man·enga. Dalu songjinmaoni ro·ong salbaenggipa truck gari bolsa Robibar attamni 4 bajimangni gisepo Darong Adu songni bilsi 22 ong·gipa pante saksa Amsrang R Marakko rang·san salgake siataha, jeon ua re·baengachim. Amsrang R Marak ua saksa Umsri College-o class 12 gadango poraienggipa chatro ong·a inenba aganengaha. Ua ia truck-ni salgaka ja·man a·sel ong·chakgipa biapon sina gita ning·ao ga·akaiaha. Ua a·sel Purakhasia Police Outpost-ni ning·ao donggipa Genapara songo ong·ahachim inen aganengaha. Amsrangmarik a·sel ong·gipa biapon sikamaha aro iani ja·man maming ja·ku de·anirangko nikna gita man·ja. Rong·te salgipa truck garini driver a·sel ong·ani bakan rang·san truck garini ong·katenba an·tangna naljokna gita katangaha aro uko da·ona kingkingba rim·anirang dongkuja aro bachi katanga, iani gimin sandipilanirang gadoja inenba uamang aganangskaha. Mingoba koborangko knaengkuna. South Garo Hills Ajani Federation Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, South Garo Hills Ajani Baghmara mingoba salo MePDCL-ni SDO-ko tarake kamrajangchina gita dabi a·dokni Power Minister Pa James K Sangmana Deputy Commissioner-ni jako lekkarangko on·angaha. FKJGP President Nikseng M Sangmani parakatani gitade, Baghmarani MePDCL SDO Patrick T Sangma namen kamtangna simsakgranggijagipa aro pangnan office re·bachipgija absent ong·simaigipa mandesa ong·a. Ua office-ona giseposan re·barongani gimin jolni manderang jerangan nangchongmotgipa kamrangko ka·na gita nanggiparang ong·achim, uamangba grongna gita chorangko ong·ja. Ia nikgipa officer-rangni kamtangtangko namerake gisiko tik nange ka·jani a·selan South Garo Hills Ajao mamingni gitan namdapatani aro tangdodapanirangko nikna gita man·jaenga inenba uamang nisiatgipa chitio matnange agananirangkoba nikna gita man·enga. Uni gimin kamtangna gisiko nanggijagipa aro tik ong·sranggijagipa SDO-ko Baghmarao nangchongmotja, uko ta·rakengipan biapchi jea neng·nikanirang dongachim uamangona kamrangko ra·jatangna gita nanga inenba aganangaha. Mingoba koboran dake ong·sikenga. East Garo Hills Ajao donggipa Rongal Gre a·kingni Bilwari Chra Association-ni saksa Tony Tojrang Bilwari Marak, Rongal Gre songni nokma depante Binod Benben Sangma Bilwari Mahari aro songni manderang baksa maming chanchi rimchenggija an·tangni ska gitasa Border Security Force BSF-rangna a·a bika 300 crore 2-ko sruk sruk palani gimin, jegale Monggolbal salni bako East Garo Hills Ajani Deputy Commissioner-na ua lekka sedoanirangko rakangaha. Tony Marakni uiatani gitade BSF-na a·a bika 300 crore 2-ko pale No Objection Certificate, NOC-ko on·ani gimin aro bika 300 crore 2 damko GHADC-ni Land Settlement Officer-rang baksa isap ka·e bika prako lak 1 ka·e bika 300 crore 2-ko crore 3 lak crore 2-na palna gita tik ka·aniko Rongal Gre songni Bilwari Mahari aro songni manderang rakken jegale Deputy Commissioner-na sedoatanirangko on·angaha. Ianike jegalanirangko batanggimin sal somoirangninin uamangni gisepo jegalgrikanirangko rakengachim. Ianike ong·oba batanggimin sal somoiode nokmani depante maming a·arangko palanirang dongja, ian kakketgipa katta ong·ja inenba matnangpile agananirangkosa nikna gita man·sikenga. Unbaksanaba Rongal Gre a·kingni ning·ao ma·sina man·gijagipa mande saksa songni skul compound, gilja nok compound aro kal·chakram biap aro songni melaram biaprango songni manderang baksa maming sing·chengani gri Simsang nursery-ko kuliahani gimin Rongal Gre songni manderang namnikjaenba Deputy Commissioner-na badi ka·enba sedoataha. Ianike kajia golmalrangko a·bote Rongal Greni nokma bang·a manderangni bang·a barirangko srik srik a·a pattarangko tarie on·enga. Ianike Rongal Gre a·king 47 mauja nombor 4-ni manderang bang·a neng·nikanirangko man·tokenga inenba Tony Marakni koborna uiatanirangko chinga man·soaha. Mingoba koboran dake ong·sikenga. Meghalaya a·doko COVID-19 sabisiko warachakna gita tangka paisa jakkalani crore 600 manggapangaha. Ian batanggimin bilsioni ong·a, jeon ia sabisi a·bachengaha. Motion-ko ong·atani somoio, Assembly-ni somoio, Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma indake agananga, crore 387.7 tangka paisarangko skanggipao jakkalangaha, jeon skanggipa wave ong·a. Gnigipa wave-o 260.62 crore tangka paisarangko jakkalangska inenba uiatanirangko nikna gita man·sikenga. Crore 221-de jekon daito ra·e kamrangko ka·na gita nanggiparang ong·achim iarangna ong·siksagen. Je manderangan sabisi man·e siangaha, iamangna tangka 50,000-rangko nokprakna ba nokni manderangna on·anirangko dakgen inenba uiatanirangko on·angaha. Je manderangan ia bilsini gisepo April 1 tarikoni a·bachengenba siangaha. Ia man·gnirangko uamangna Chief Minister Special Grant-o on·anggen inenba aganangaha. Chief Minister Pa Conrad K Sangmani koborna paratani gitade, April 1-oni 7-chimode, 13 September-ona sak 1258 manderang siangaha, uamangna on·angna gita nanggipan adita tangkarang gapenga inenba aganangaha. Mingoban koborang dake ong·skaenga. National Highway jean Tinsukia baksana Mohanbari Upper Assam-o nangdimgipa rama sorok ong·achim. Iako ma·mong sorkarirang da·ode emergency aircraft-ko, jekai jet fighter ia nikgiparangko tanggitik on·chongna gita miksongenba paragataha. Da·ode iano maiba nangrikgenchimode Indian Air Force-ni fighter-rang on·chongskagen aro ianon uamang miksonge jakkalanirangko raken inenba uiatanirangko on·angaha. Tinsukia Mohanbari Highway ian National Highway 12-oni basiako man·gipa ong·a. Ianike ong·skaengon damgipin ge·bri rama highway-rangnaba Air Force-rang jet fighter-rangko on·chongna gita emergency-na paratanirangko on·angskaenga. Dambrigipin biaprangara Jorhat, Bheraghat rama, Bagdogra, Hasimara rama, Hasimara Tezpur rama aro Hasimara Guwahati rama sorokrang ong·a inenba aganangaha. Mingoban koborang dake ong·skaenga. Bang·a manderangan ia somoio namen petrol dam rakani gimin an·tangtangni sko sa·dikanirangko paragataha, jean 100-na batpile manderang breenba an·tangtangni neng·nikanirangko man·tokenga. Iani gimin GST Council-rang changgipin meeting ong·atani somoio re·baenggipa Sukrobar salni bako iani gimin agangrikanirangko raken. GST Council ian Finance Union-ni ning·ao ga·aka aro dilangenggipa jekon Finance Minister Nirmala Sitharaman-an iarangko jakko re·e kamrangko ka·enga inenba uiatanirangko on·angaha. Iani gimin ja·kurangko re·angna gita Kerala High Court-rang badi ka·angaha. Jensalo manderangna nangana batpile petrol-rangko pala ianon uamangni gisepo nangrikanirang ong·kata. Ia tom·aniko ong·atani somoio uamangni chanchirimanirangara petrol aro diesel-ni damrangko komiaona sogatna gita miksonganirangba donggen, jeon GST-ni gimin chanchirimenba komiatanirangko dakna gita chanchiaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratmanaha. Nangnikenchimang na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae rangna gita man·aigen. Pilakko mitela.